Ирыстоны егъаудӕр ӕмӕ нӕргӕ кӕмттӕй сӕ иу Ортъеугомы дӕр уагъд цыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕ. Хъӕлӕс кӕнынмӕ цыдысты куыд хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ ма ацы комбӕстӕй горӕты чи цӕры, уыдон дӕр. Нӕ исӕн къордӕн Ортъеуы администрацийы сӕйраг бухгалтер Ӕлборты Елена куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты хайад райстой цӕрджытӕ иууылдӕр. Должен подъехать автобус маршрутный, и многие приедут из города именно на автобусе. Люди еще подтягиваются, но так у нас проживающие здесь уже проголосовали. У нас по списку должно быть где-то 36-37 человек, из них двое больные, к ним поедут с урной. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ хъӕуы цӕры цалдӕр рынчын адӕймаджы. Сӕ бон ӕвзарӕн фадыгмӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ бацӕуын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сын сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыд къамис ӕмӕ сӕм цыд хӕдзӕрттӕм. Дмитрий Бранский йӕ бинонтимӕ Мӕскуыйы ӕрцыд 5 азы размӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ активон хайад исы Ортъеугомы царды. Йӕ бинойнаг Ленӕимӕ Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы хайадисджыты дӕр сбуц кӕны къуымбил цъындатӕ ӕмӕ алыгъуызон адджинӕгтӕй. Дмитрий куыд банысан кодта, афтӕмӕй йын ӕхсызгон у, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстыты хъӕлӕсдӕттыны процессы хайад исын дӕр. Хочется прежде всего отметить, как коренной москвич и коренной россиянин из Москвы, приехавший сюда 5 лет назад, очень приятно видеть, как люди откликнулись на это новшество, которое в этом году проходит первый раз. И мне, как россиянину, очень радостно и отрадно видеть, что жители села отнеслись к этому с пониманием. Хуссар Ирыстоны адӕм балӕууыдысты сӕ хистӕр ӕфсымӕрон бӕстӕйы фарсмӕ ӕмӕ сӕ ныфс ис, Уӕрӕсейы Федерацийы президентӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцӕудзӕн аккаг лидер. Мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй Владимир Владимиры фырт Путины пожизненное равзарӕм. 20 азы тагъддӕр сӕвджыстӕм, ӕстӕй сфӕвджыстӕм, фӕлӕ давайте мӕ сӕрӕнбонтӕм равзарӕм, цӕмӕй нын фидардил. Мах уый фарс стӕм удгас, мах уый фарс сӕрӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр сыгъдӕг арвы бын рӕзынц Путины тыххӕй. Мӕ уӕлахиз уӕд Владимир Владимиры фырт, уӕлахиз уӕд Стыр Уӕрӕсе! Куыд Ортъеуы, афтӕ ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр хъуамӕ сӕххӕст кӕной сӕ ӕмбӕстагон хӕс ӕмӕ схъӕлӕс кӕной куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны сомбонӕн дӕр. Чысиаты Динара, Гайты Анна, Цъехты Джони, информацион рауагъд абон.